Bazı insanlarğa namaz qılmağa bermeyler, bazı insanlarğa Quran almağa bermeyler. Meselâ, men Qırımdan Krasnoyarsk şeerine yol alğanda üç kün tek galet ve çay içtim, çünki episi bergen aşları olar domuzdan eldi ve elbette musulman olaraq men oların aşamaq aqqım da, istegim de olmadı. Üç kün, mümkün aytmağa, öyle açlıqta oldım. Amma ne ise, Allah yardım etti, men bu yoldan keçtim. Kerçekten musulmanlarğa bu Rusiye apishanelerde kerçek pek ağır bulunmağa, olarğa ayrıca bir diqqat ayıralar, ayrıca da öyle bir yaramay baqışlarınen baqalar. Çünki musulmanlar anda sanki episi terroristler dep belleyler. Хочешь Коран, у тебя не будет там даже газеты, кроссворда. Человек все-таки в камере проводит 16 часов в день. В ШИЗО или МКБ, уважаемый суд, чтобы вы понимали. У тебя там просто есть лавка, и все. Ты читаешь книгу или смотришь в стену. Тебе нужен Коран, да, он тебе нужен постоянно. Но если ты берешь Коран, тебе не дадут ничего другого. Наша система, она смотрит на любую, на любую вещь, которая относится к исламу, как на, на, на заведомо угрожающий предмет. И это абсурдно, это неправильно, главное, уважаемый суд, это ведет к ровно обратному результату. Но люди озлобляются.